Lleḥn-agi neɣ taɣect-agi-nni iwumi d-teslam, d yiwet gar tuɣac i yettheggi ad tent-id-yessufeɣ unaẓur yettwassnen Ayt Ferḥat neɣ Mebruk Ayt Ferḥat. D yiwet gar tmanya tuɣac i yettheggi ad tent-id-yessufeɣ deg yiwen n l'album neɣ un CD deg wussan neɣ deg wagguren i d-iteddun. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Yuɣal d amɣar ur ɛeddan fell-as. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Yuɣal d amɣar ur ɛeddan fell-as. Di lberr ɣer lberr, di lkas a lkas. Nemlal-d Ayt Ferḥat i d-yerzan ɣer Buzgan, ɣer taddart At Ṣaleḥ, anda taddart-is, anda iwulef yettawi-d ussan n ṛṛaḥa-ines. Nesteqsa-t-id ɣef umaynut-agi-nni, ad s-id-nsel. D acu i d amaynut ɣur-k aseggas-agi 2014? Azul a Muḥ, ɛeslama-k ar dagi ar ɣur-neɣ. Amaynut, tura ma akka twalaḍ, tura kan i fukkeɣ le nouveau CD. Llant ciṭuḥ imi ɛawdeɣ, akka am tira ceyyɛeɣ, ɛawed i s-ɛawdeɣ, teɛǧeb i lɣaci, ḍelben-tt-id, donc nniɣ-as ad s-ɛawdeɣ pour leur faire plaisir. Après, nniḍen yella ujdid, bien sûr, deg-s. Sliɣ tewwiḍ-d ɣef taddart, d acu? Ɣef taddart, teẓriḍ amek, kul yiwen amer yettaf ad tqeɛɛed taddart. Taddart, xaṭer c'est la base quand même, taddart. Absolument. Donc, quelque part, tikwal iqerreḥ lḥal, tikwal yehlek lɛebd, tikwal ma iwala akkenni, meḥsub taddart-is. U n tuddar merra, ma beṣṣaḥ s acu i ixuṣṣen. Donc, tenniḍ-d ṛṛay-ik, nniɣ-d ṛṛay-iw, voilà, nniɣ-d ṛṛay-iw, d'ailleurs, c'est le titre du CD, gar-asen. Oui, de l'album, akken ara d-iffeɣ. Seḥlut-iyi. Voilà. Teḥkiḍ daɣen ɣef Ḥbib, am wakken tenniḍ-as err iman-ik ɣer ṭṭerf, neɣ acu lmeɛna? Yella meḥsub d taqsiṭ i yi-d-yeḥka yiwen, des fois yewwin tameṭṭut-is syagi, i yi-semḥen igad, yeɛni, yeɛni, yettruḥun, leɛbad akk mačči kif kif, bien sûr, am akken teẓriḍ. Am akken imi neṭṭef ɣer dihina, twala akken nniḍen. Tfehmeḍ? Akken nniḍen i twala ddunit. Ihi, voilà, yeḥka-yi-d taqsiṭ-agi, nniɣ-as je vais te faire plaisir, ad k-xedmeɣ. Wallah, ulac, yebḥa ma as-tt-yeḥka ara yexdem taɣect ɣef lecɣal-agi. Donc, xedmeɣ ayen mi zemreɣ i taɣect-agi ula d nekkini. Ad s-tt-hduɣ i uqcic-agi, tt-hduɣ akk i leɛbad ilḥeq teqsiṭ, mais ad d-ɛiwdeɣ encore une fois, leɛbad, lxalat akk mačči kif kif. Buzgan, daymen tettruḥuḍ-d ɣur-s keččini, ayen akka ur tettruḥeḍ la ar Tunes, la ar Lmerruk, ayen akka? Voilà, Buzgan, ḥemmleɣ Buzgan. Tamurt n Leqbayel en général. Leqbayel en général, dɣa taddart At Ṣaleḥ kan, d ul-iw kan direct, neɣ d tiṭ-iw, neɣ ayen ɛzizen irefden n lɛebd. Donc, nekkini n Buzgan, ḥemmleɣ lɣaci n Buzgan, sɛiɣ leḥbab n Buzgan, dont tu fais partie, kečči. K-iɛuzz Rebbi. Voilà, mi ttafeɣ ad xedmeɣ une tournée akk la Kabylie, Allah ɣaleb d lweqt ur nesɛi ara, wama tuddar n Leqbayel akk ḥemmleɣ-tent, am akka. Taddart i deg tluleḍ, tɣelb-it. C'est tout à fait normal. Voilà, tella taddart xwali daɣen, akka ḥemmleɣ ad ruḥeɣ mliḥ ad Ɛli Mḥend. Dinna diɣ i sɛeddaɣ ciṭuḥ n temẓi-w. Donc ḥemmleɣ, voilà. Qrib tuɣalin ar Fransa, neɣ? Mazal encore 15 yum, ncallah. Ad nuɣal, ad nuɣal, ncallah. D ayagi ad d-nini kan. Amek dihin, c'est pas facile waqil i iɣenna yiwen. Lfen ifuk i Fransa, fi lḥaqiqa lfen ifuk i Fransa. Oui. Jusqu'au point de même gad yeznuzuyen les CD ulac. Fehmeḍ? Donc à partir de là, acu lfen i Fransa? Ma yeqqim-d kra dagi, ha, la preuve, les immigrés ttruḥun dagi akk i ttawin les CD. Sɛan akk les magnétos, mais syagi ttawin les CD. Ma wwin syagi ulac dihin, ha? Voilà, voilà. Akken ulac imukan n lbiɛ-nsen. Tfehmeḍ? Ih, d win. Zik yeqwan, et cetera. Ass-a n wussan, ba lɣaci akk neɣ lxalat, neɣ lxalat i yeksan aṭas, ttruḥent. Dɣa, puisque nehḍer-d ɣef les CD-agi-inu, yewweḍ-d udrabki win ixedmen la percussion, bɣir ma ttuɣ, ad s-iniɣ yeɛṭi ṣṣeḥḥa d Nabil Kasuri. Ad s-iniɣ i Karim diɣen yebɣa ad yeffeɣ d aḥbib-iw, ɣur-s toujours dagi, ɣer ɣur-s, tzemreḍ ad sen-d-txedmeḍ une photo quand même, entre autres. Bien sûr, mbeɛd, mbeɛd. Il nous reçoit toujours dagi, twalaḍ, ad d-iwalin amkan-agi, twalam bien d Kodak, Kodak-agi n Karim. Netta Karim-agi diɣ netta i ixeddmen les clips. Donc, c'est des gens qui participent beaucoup i lecɣal-iw merra nekki. Donc, voilà. Baṭel bien. I lweqt ara d-yeffeɣ CD-agi? Wallah, ad k-id-iniɣ, pour l'instant, à l'heure actuelle, ur sɛiɣ ara vraiment l'édition. Sɛiɣ akka yiwen. Tufiḍ ara un éditeur akken ur tehḍer? Sɛiɣ akka yiwen, mais ur nemsefham ara fi lḥaqiqa. Donc, ur ẓriɣ ara exactement. Donc, ça viendra. Ad nsel diɣenni i kra n leḥnat nniḍen n l'album-agi yettheggi ad t-id-yessufeɣ Ayt Ferḥat. Teḥlu-d-iyi d leɛqel i d-yeffɣen, truḥ-d fell-i taddart-iw i d-iɣaḍen. Teḥlu-d-iyi d leɛqel i d-yeffɣen, truḥ-d fell-i taddart-iw i d-iɣaḍen. Yejreḥ wul ma d-imekti, yejreḥ wul ma d-imekti, lḥif yesɛedday temẓi-s, si lḥif yesɛedday temẓi-s, siyama wi ttṛebbi, siyama wi ttṛebbi, asmi yeffeɣ irfis, asmi yeffeɣ irfis. Leḥbib yeqqlen d rrif, tin i tuɣeḍ thudd-ik ul, ur ttarra iman-ik di lḥif, ass-a ma baba-k yeggul, mi d ak-id-wwḍ ar nnif, ur ttmeyyiz ur ttmuqul, mi d ak-id-wwḍ ar nnif, ur ttmeyyiz ur ttmuqul, ay aḥbib yeqqlen di rrif, tin i tuɣeḍ thudd-ik ul, ur ttarra iman-ik di lḥif, ass-a ma baba-k yeggul, mi d ak-id-wwḍ ar nnif, ur ttmeyyiz ur ttmuqul. Ula d kunwi, ma tesɛam kra n umaynut d ajdid deg wayen icudden ɣer yidles, ama di tira deg yidlisen, ama di ccna, ama deg umezgun, ama deg wayen nniḍen, tzemrem ad d-taṣlem yid-neɣ, ad ken-id-nemlil, u ad ken-id-nqeddem s ttawil-akini n Kabylie News Télévision. Tanemmirt.